siyancibilika, yabantu siyasuka. Indlela ndala ayitholakali. Saliphuceka amahle evangeli nje. Kungani sifuna ilizwe, sifuna ukufana nabantu abangena Yesu. Kanti iBhayibheli lithi amasahluthe singafani nabo ukuze bakwazi ukuhlambuleka. Kodwa kule mihla ndithi noma ndingulomakoti omncinci, uyandibona ndiunduzela xa ndiyoshumayeza abantu. Yothi xa ufika etawuni mntakalaba ndibethe ishoti, bubuxoki obo. Uyayibona le nto ungayinxibiyo ecaweni, uyinxiba endlini, ulixoki, inxibe nasecaweni. Vangeli lenyaniso, vangeli lisumntu ezulwini, not elesimanje manje. Siyafuna ukuthi uNkulunkulu wethu umsebenzi ebantwini bakhe aliphilise nefiva elangoko, ngoba ingxaki sifuna ilizwe. Nabo basefrontini abangakholwayo, nam ndiyoba sisiquku nam.